Mu bu DJ biragoye, rigiye uba uriko uravuza ugasanga umuntu aje kugusaba indirimbo yaborewe, amaze kugusaba indirimbo, umaze kumubwira arindire, ukaca usanga ariko arakubwira nabi, nuko. Ya mbe DJ Jizo, ko hari abantu bakunda kwidodomba ngaha mu gihugu cyacu c'Uburundi, cyane cyane ko muvuza indirimbo z'inyamahanga kuruta izo ngaha mu gihugu cyacu c'Uburundi, ngo ntidushigikirana, ntidukundana, wewe biriya bintu ubibona gute? Wowe uvuza nawe indirimbo zahe njabuka kurusha za hano iwacu? Mbo jewe mu bisanzwe ndakunda kuvuza ndundi nga indirimbo z'iwacu nga. Cyane cyane za Satura Mabafre na Big Fizzo. Yaga n'abandi. Hello bakunzi ba Kupas TV, ndabaramukije. Nkuko mubibona kuri micro muri kumwe na Keriki Kenny wa Band Kamani Ibra Burundi. Nkuko bisanzwe rero jemeze neza, ni ya mpwe munyene ko ndabarondera tuna turi uno munsi ndabafitiye umutumire, ni umuririmbyi akongera akaba umu DJ yamenyekanye ku ndirimbo Tagata. Abatamuzi nabo mumumenye, badamudukurikirane, mukore subscribe, like, share, mutibagira comment. Jizo, umeze neza? Yego, ndashima nawe. Ramukije, ndanakwakiriye kuri micro za Ecobas TV. Ramutse bariko baradukurikirana, unatwibwira. Hello guys, umeze neza? Nahishikiye kuri TV Ecobas TV, muri kumwe na DJ Jizo, Mr Tagata, Mr Umwana Yaga. Oh la la, Mr. Tagata, Mr. Umwana. Ivyo kandi biki? Nibaza ko ari n'amazina yawe. Ya, na mazina yanje ufite Umwana ni indirimbo yiwanje nshasha, Amatagata ni indirimbo igira kabiri, natanguriye ku ndirimbo yitwa Nyegera. Oh, okay. Mbe amazina yawe kuri yoba araya? Mbo amazina yiwanje y'ukuri abavyeyi bamaye ni Ndayisenga Adela. Okay, mbe Mr. Jizo ni Mr. Jizo. DJ Jizo. DJ Jizo. DJ okay. Jizo. Mbe yarize, yoba yagarukiye mu wa kangahe? Mbo DJ Jizo yarize, araheza. Aje imanite. Ya. Siriho ko wayimaze. Ya, yego, narayimaze. Okay, wize he? Mbo kuri Saint Michel. Ya, okay. Ni Mr. Jizo, mbega asanzwe aba hehe? Nibaza ko aba ngaha mu gisagara ca Bujumbura. Ya, DJ Jizo aba mu Gatumba. Aba mu Gatumba. Okay, mbe DJ Jizo yoba yatanguye kuririmba ryari, ndetse n'ubu DJ yoba yabutanguye ryari? Mbo ubu DJ jewe nabutanguye muri 2016. Kuririmba naho nabitanguye muri 2000 2019 naho natanguye kuririmba. Okay, inspiration wazumva zose, wumva ubu mu DJ kongera ukaba umuririmbyi, byose ubikorera rimwe? Mbo inspiration yaje iwanje ni kubera mu bisanzwe kubera ubu DJ, iyo ndiko ndavuza umuziki, nkavyiyumvamo yuko na je no bishobora kuririmba, bica biraza. Ah, inspiration yavuye mu kudija. Ya. N'abahe baririmbyi bakwinspira ngaha mu Burundi? Nta muntu n'umwe uvuga ngo yaraguhaye icigwa kugira uririmbe ya? Mbo wa mbere je novuga ni Big Fizzo, akongera Satura Mabafre, Sat B. Okay, mbe DJ Jizo, tuzi uravuza ku makalo muri Paulina ya, mbega n'izihe ntambamyi woba uhura nazo mu DJ? Mu bu DJ biragoye, rigiye uba uriko uravuza ugasanga umuntu aje kugusaba indirimbo yaborewe, amaze kugusaba indirimbo, umaze kumubwira arindire, ukaca usanga ariko arakubwira nabi, nuko. Ya mbe DJ Jizo, ko hari abantu bakunda kwidodomba ngaha mu gihugu cyacu c'Uburundi, cyane cyane ko muvuza indirimbo z'inyamahanga kuruta izo ngaha mu gihugu cyacu c'Uburundi, ngo ntidushigikirana, ntidukundana, wewe biriya bintu ubibona gute? Wowe uvuza nawe indirimbo zahe njabuka kurusha za hano iwacu? Mbo jewe mu bisanzwe ndakunda kuvuza ndundi nga indirimbo z'iwacu nga. Cyane cyane za Satura Mabafre na Big Fizzo. Yaga n'abandi. Ya, tugarutse gatoya kuri côté y'uburirimbyi nabwo, ufite indirimbo zitatu kuva muri 2019. Muri 2019 mfise audio zibiri na video imwe. Umwana wayisoranye na video? Yego, Umwana yaje n'amasanamu. Umwana isohotse vuba. Mbega Umwana yoba yagutwaye uburyo bungana gute, video yayo? Ayo n'amabanga. Ayo mabanga urayabitse? Yego, bikenewe uzobivuga. Abandi bavuga ati kweri ni miliyoni myinshi, gusohora video y'indirimbo ntibiba vyoroshe. We nawe biriya bintu bibona? Abo baba babeshe. Baba bibeshe. Yaze. Ya. Oya, ahubwo biravana niyo ndirimbo, ngira ngo look yazanaye. Gusa byarantwaye. Nkinga Hug Me ya Sat-B uyibona gute? Imeze neza, imeze Okay, neza. ubona amamiliyoni none yaragutse? Oya, amamiliyoni arimwo, Sasa. bivana nuko yakoze. Eha, apana kuvuga ngo abantu bavuga ngo indirimbo kubwire isohoka ari video isaba amamiliyoni menshi. Nibaza ko wowe uvuze ngo baba babeshe, urumva si kubesha, ahubwo bivana n'ingene iyo ndirimbo yaje, eh? Yego, ni uko nyene ubivuze, muga jewe sinashimye kubivugira kuri TV. Okay, nakabanga. Okay, tugire ngo nakabanga. Nakabanga. Ya iryo ndirimbo Umwana, mbega nyene inspiration yavuye he kuririmba ngo Umwana zungusha bijya ni Okay, ufise umwana? No, mvuze umwana, ufite inspiration yaje umwana, nari nicaye muri bar, iyo bariko baratamba, nkabona uyu mwana arabizi vraiment, arazi kuzunza. Umwana azungurusha azungurusha, yani akakana kabaya sana kabikora gatuje, ehe kangumye ko nanje numva ntuje, ewe nuzera baburya naze ubwo umwana urazijya kaze niwihenda umuhakaze ini ndani vyoba bikaze, karambwira amajambo meza kakanshira mu vyiza, reka kwanza manze ndakabashe, ndakabashe. Zungurusha zungurusha. Umwana manura manura, umwana zungurusha zungurusha, umwana manura manura, umwana. Ya, ugiriye kuduha kapere, iyo ndirimbo irasara. Ufite inspiration yaje uko nabikubwiye. Uriko uradija uzubona nyene umwana. Umwana akaza kankwega dutambe, cyo gituma nakubwiye nandise ati kangumye ko naje numva ntuje, urumva? Okay, irya ndirimbo urumva iwowe yasohotse uriko uradija? Ndiko ndadija. Mu mutwe acaza umwana. Canke yari umwana yari umudemu mwasohokana cane? No, oya. Wari ku makaro canke? Bo, nari muri Paulina, uyo mudada, uyo mwana aransaba yuko twotambana nawe, niwe rero vyaviriye ngaho indirimbo y'umwana. Kandi aba DJ nyene abana basanzwe barabakunda cyane, abasito cyane nyene, ngira ngo kugira kuntu mubavugiza indirimbo zikabaryohera usanga. Ah, je pense. Nawe urabibona, mbega ubicera gute iyo baje kuku bavuga gute? Mbose umuntu wese yoza anywega ngo dutambane, kandi bivana n'umwanya mba mfise iyo ndiko ndavuza. Ya, tugarutse gatoya kuri côté ya music. Music ndazi ko ari igikorwa cagutse cyane kandi gisaba uburyo. Ya, mbega wowe iyo uriko urasohora indirimbo, intambamyi uhura nazo muri music niza? Mbo intambamyi muramura nazo, uburyo, ica mbere n'uburyo, burangora cyane kuko na manager mfise jewe, na manager mfise nuko. Aha bosi mumenyane, ukeneye management? Yego, ndamukeneye. Urakeneye manager yawe, raba ubabwira akantu rero abantu bafise akanoti, eh? Mbo ufite DJ Jizo akeneye umumanageri kuko nta buryo afise. Vyiza twokundana tukaduza umuziki ndundi ugashika ahandi hantu. Rero nagomba ndabasabe abafise akanoti ko bomfasha bakamfata ku mugongo, vyoba vyiza cyane, murakoze. Ya, okay, merci beaucoup. Mbe DJ Jizo nyene, tugarutse gato, indirimbo zoba ziri bavuga ngo mu gikoni zoba zitarasohoka ni zingahe? Ni nyinshi cyane. Zirindire ryari kwanza? Mbo ubu ndiko ndakurikira kwanza Umwana kugira ironke promotion muri Buja FM n'ayandi ma radio, ironke kugira yani promotion. Mbe Umwana imaze iminsi mike isohotse umenga? Mbo ni iminsi 2, mbo yasohotse vendredi mw'ijoro. Wowe watanguye gukorera mu mamedia ryari? Bo, igihe nakura umwana, nasohoye umwana, iyi niyo TV ya mbere. Okay, urakeneye ayandi mamedia nyene kugira bagupromoting, ushobore kugera kure nawe umenyekane? Ego, ndabikeneye kandi cyane, vraiment. Abantu b'amamedia muravyumva, aba upcoming mubagerageze kubadoza nyene, mubahe ibiganiro nabo bashobore kugera ku rundi rugezo. Mbe Jizo, navuga DJ Jizo, ukaba n'umuririmbyi, mbe ushaka kugera hehe muri ivyo bibi? Mbe niki ufisemo inguvu cane kurusha ikindi? Mbo ikintu mfisemwe inguvu, uburambe buri mu bu DJ icambere, muga ahantu nshaka yuko nogera kure, kuri côté ya music, ndakeneye gushika kure cyane. Ya, muri kazoza wibona hehe, cyangwa umuziki w'Uburundi ubona ushaka kuwugeza hehe? Mbo jewe nshaka kuwugeza kure cyane, kandi na jewe nshaka mu myaka iza nzo kwibone ndi kure cyane. Ya, okay. Muri rusangi umuziki w'Uburundi uwubona gute? Abandi baririmbyi bagenzi bawe ubibona gute? Wobahanura iki? Nyimba ndazi umuntu wese agira ikintu ari buhanura abantu canke akabatera intege, wobabwira iki? Mbo music y'u Burundi je ndayibona neza. Abasani bagenzanje, ikintu nobahanura mu bajya bifata bavyifatamwo nabi, ugaca usanga aragiye ngaho yiyemera, ngo yasohoye ngo video y'amamiliyoni yakoresheje 400 000, 300 000. Bijya si vyiza vyo kuvugira kuri TV ngo nakoresheje amahera ngo aya naya, canke kwiyemera ngo nambarira aya, en fait si vyiza, bo kwikosora. Okay, gira ikintu ubwiye abantu bariko baradukurikirana, ubibutse na channel yawe bagende kuraba umwana. Mwana, mbo ni DJ Jizo de la Mafia. Nimwijire muri DJ Jizo de la Mafia, mugire subscribe, share na comment. Ya, okay, DJ Jizo, reka tugushimiye cyane. Namwe murakoze cyane. Ariko Basi TV iragushimiye. Merci beaucoup. Okay. Mwebwe mwese mwadukurikiranye, natwe turabashimiye cyane, mwakoze kuduha amatwi yanyu mukadutiza n'akanya kanyu. Ndazi mwari kuba muri byinshi, ariko mwemeye murabana natwe. Rero bandanye mukore subscribe, like, share, mutibagira comment zanyu maze ko tuzikorerako cyane. Abantu mushaka ko tubazanira bashasha, abantu mwamwifuza, muze mutubwira muri comment zanyu, tuzozubahiriza. Ndabakunda cyane. Kuri micro mwari kumwe na Kerike Keniba hamwe na Ibra Burundi Photography. Ndabakunda cyane.